Bugün sizlerle Train Taxi oynayacağız. Ve şu anda internetçi bilgiye bağlayayım. Abim burada, yanımda. Şu anda oyuna giriyor. Bir böyle bekliyoruz. Bir iki dakika bekleyeceğiz. Evet, bekle. Evet, oyun başladı. Şöyle gidelim. Böyle gidelim. Birinci anahtar geldi bile. Şöyle hemen şöyle, bu ikinci anahtardı. Böyle şöyle dönüp tüm yolculara böyle arkadaşlar, level tamamlandı. Level complete tamamdır. Hemen şöyle yalla. Şöyle. Burada çok yolcu var. Ama çekmiyor. Evet, böyle insanlar. Oğlum azıcık bir şey kaldı ki sonunu beklememe çekmiyor. Tebrikler. Evet, çok. Bu oyun çok basit. Hadi. Sen lan. Bir dakika. Evet, hemen şuradan adamları toplayalım. Tek tane kaldı. Bunu da alalım. Taksim Bekirce. Tren arkadaşlar, şaka yapıyorum. Ama şaka yapamıyorum. 59 kişi varmış. Bir kişi daha eklesen 60'mış. Toslamayalım aman diyeyim. Yanlış yerde dönüyor. Neyse şöyle. Ne dedin lan daha? Ne tostu sana dedim. Al sana sosa. 53'e 50 daha. Yanlışlıkla döndü. Pardon, yanlış şeye bastım. Bu paralar acaba ne işe yarıyor? Sizi az bekleteceğim ben orada. Yürü. Aferin. 59 kişi de trende. Just rules. Evet, hangisini yazsam? Sen gel. 25 45 70. Thanks. You wow likes. Oh my god. Lo. Kral tacı, kalemi belli değil. Altı topluyoruz bazı. Şöyle sap. Böyle topla paraları. Son dakikayla kurtardım. 52 altın. Bu paralar da bana. Heykel var. Hemen şu adamlar. 71 adam diyor. Uf. Klaus abi, bir adam kaldı. Ne geziyor oğlum? Niye girdi? Hayır, teşekkür istiyorum. Hayır. Evet, hemen buradan hızlıca şöyle 71 kişiyi toplayacağız. Hemen buradan böyle tek at diyoruz, hatta
Şu cevabı da aldık, korkunç bir tiratteler. Şöyle hayır diyorlar ve çok uzun. Üf, yeni tren açıldı arkadaşlar. Yeni tren 5. Bir tane daha tren gelmesi için 500 para istiyor. Onun için like gelirse yeni bir tren alacağım. Hemen bir anahtar geldi. 50-70 kişi istiyor. O son dakikayla alttan geçtik ve tüm 70 kişiyi topluyoruz. Çak bir beşlik. Evet, 70 kişi. Bu arada bugün 5000 like istiyorum. Nasıl yaparsınız? Hemen buraya tıkla. Şimdi yeni bir anahtar hemen yola düştü. Boyala, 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 boyala. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya sapıyoruz. Oradan da buraya. 52 kişiyle tamam. Hemen 30, 35, 85. Tebrikler, 85. Evet, 85. Evet, şöyle hızlıca. Yeni yerde var. Daha 55 kişi istiyoruz. Şu anda orta durakta beklileri alıyoruz. Burada da böyle. Vallahi dendim. Abi bir oyun indiriyordu. Sonra indi diye seviniyor. 62 diyor. Bundan sonra babam telefonunu bırak. Hemen şöyle adamları topluyoruz. Şöyle. Hop, son dakika parkur style'a. Hop parkur style'a. Abim bir susmadı. Dur. Beklemede kalınız. Bu ne? Hay sizi. Ops. Of. Of. Benim avatarım bu en son. Şunun arabası. Abi çok güzel oyun. Logosun olsun be. Aslında şu güzel. Arkadaşlar oyun güzelmiş. Oyun kastı. Tamam dedi. Neyse. Boş ver. Şöyle hemen bir anahtar daha aldık. Şöyle trenden öyle ani at. Ya abi ya. Lüks özel olur. Firmamın adı. Hemen buradan adamlar topladı pahalı. Böyle şurayı da topla. Çok güzel. 52 kişi var trende. 500 para bulursa ikisi bir tren alacağım. Pardon, işte üçüncü. Evet, 55 lirayla parayı götürdüm. 2'ye katlayalım 55'i. Bu ne?
Bu kopu çok pis. Sıktırıyor. Faali. Evet abi. Şu anda bana oyun oynatıyor. Ben de çıkıyorum hemen. Hemen geliyor. 55, 275, 599 ve yeni bir tane trene bekliyoruz. Bu ne ya? Şu çıksa şurada biliyorum. Neyse yine de ya. 77 kişi hemen geliyor. Şöyle anahtarı da aldık. Şöyle tren hızlı. Ama ben oraya döndürmedim. Neyse arkadaşlar videomun burada sonuna geldik. Bay bay.